Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fadhil hadith Nabi Mustafa Habibina wa Nabina Syafi'ina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Thumma jami'a sahabatul karamat wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Thumma jami'a arwahi wa arwahi awliya salihin al-abtar wal abtar wa al-jabba wa tahtuha al-darb bil ghaib min masyariqil ardi ila magharibiha bariha wa bahriha wa sunan asya' fi kadhijarani wa usulihim wa furuhim. ثم الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشعري بن عبد الله بارس والحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفروعهم ثم جميع أهل النوبة والولاية في هذه الدائرة ثم إلى أمواتنا وأمواتكم وآبائنا وآبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم وأجدادنا وأجدادكم وجداتنا وجداتكم ومشايخنا ومشايخكم ومعلمينا ومعلميكم أن الله ذكرهم برحمة ومغفرة وأن الله يعيد لنا بركات مصارم وموارم علوم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. وآمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكف شر الظالمين. يا قوي يا متين اكف شر الظالمين. يا قوي يا متين اكف شر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. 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 حق المعبود لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين كلمة الحق عليها نحيا ولا نموت بها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى رسولنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه أزواجه وذريته وأهل بيته وإلى أروع سيدنا المهاجر إلا الله أحمد بن عيسى ووصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مطلوباتهم ويضاعف حسناتهم ويفضنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وصارما وعلم علومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أثبت إلى رؤوسنا أستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصوله وفروعهم وجميع سادتنا علي بعلوي وصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مطلوباتهم ويضاعف حسناتهم ويفدنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وصارما وآرم علومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البدء الأرواح سادتنا الصوفية أينما كانوا على أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها أن الله يعلي درجاتهم الجنة ويكثر مطلوباتهم ويضاعف حسناتهم ويفضنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وصارما وآرم علومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البدء على رؤوسنا صاحب الراتب كل الأنفاس الحبيب الإمام عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس. ثم على رؤوسنا صاحب الراتب كل الشهر وغد العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مطلوباتهم ويضاعف حسناتهم ويفضنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم أسرار من وعالم علومهم ونفعاتهم في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البدء الأرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين والحقوق علينا وأموات هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج قلوب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويولي عليهم خيارهم.
ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذيين والمتعدين من قريب أو بعيد ويرخص أسعارهم ويغزر أمطارهم ويؤتي كل سائل منا ومنكم سؤال الله على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بنية القبول والوصول وحصولة من كل سول ومأمول وسل شأن ظاهر وباطنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله سلام sebutkan hajatnya masing-masing. وأن الله ينور قلوبنا وقالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بجاه سيد ولد أدنان جامع أهل كل نية صالحة والزيادة ومحبة في شرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء لك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي باقين من شر ذي كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا وإياهم من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع دعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان وارزقنا كمال المتابة له ظهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهدك الستر عنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهدك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهدك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة.
يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لخمسة نرضي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما وفاطمة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين والرجال المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين والرجال المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين والرجال المسلمين. الفاتحة من قبول وإلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب آمين يا الله من الرحمن من الرحيم وتقبل منا إنك السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله عليه وسلم محمد من المنقش بالغمة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى والدعاء إلى الخير لمرضاة الله وثوابه. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في دارين آمين إلى أن قال وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما, diriwayatkan daripada sahabat Abdullah bin Abbas atau disebut dengan Ibnu Abbas. Beliau adalah sepupu daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Karena ayah beliau baginda Nabi Muhammad Abdullah dengan Abbas adalah kakak adik, ya, satu abah. Bahkan dikatakan diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Abdullah dengan Sayyidina Abbas kemudian Sayyidina Hamzah, beliau adalah satu ibu. Ya, karena Sayyidina Abdul Muttalib ini punya istri, ada beberapa orang yang satu ibu, Sayyidina Hamzah, Sayyidina Abbas dan juga Sayyidina Abdullah ayah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas ini juga adalah seorang yang mendapatkan doa daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mendapatkan doa, Allahumma alimhu ta'wil, Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil, kata baginda Nabi. Baginda Nabi mendoakan Abdullah bin Abbas agar dia diberikan pemahaman di dalam agama, alim, ya, faqih, kemudian alimhu ta'wil, dan
agar diajari oleh Allah Subhanahu wa taala at-ta'wil atau tafsir daripada Al-Qur'an. Makanya di antara sahabat yang mempunyai tafsir ya, yaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala. Ada kitabnya tafsir Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala, khusus tafsirnya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu. Beliau juga termasuk salah seorang sahabat yang bisa memandang wajahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau waktu bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau masih umur muda, bahkan kumpul dengan baginda Nabi beliau belum balik. Sehingga tatkala melihat wajah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau ini sanggup, seperti Abdullah bin Mas'ud juga sama demikian. Maka dari itu banyak riwayat hadis tentang bagaimana rupa baginda Nabi Muhammad seperti alifil anfi mimiul faminunil hajib, itu diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas atau sahabat-sahabat kecil lainnya yang waktu itu bisa langsung memandang wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, la khaira fi salatin la khusyu'a fiha. Tidak ada kebaikan yang akan didapatkan dalam mengerjakan sholat yang tidak ada khusyuk di dalamnya. Jadi tatkala kita sholat, yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kekhusyuan kita. Entah ya berapa persen kekhusyuan kita di dalam sholat, itu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita ini sebagai orang yang awam belajar ya agar kita ini bisa betul-betul khusyuk. Tapi untuk khusyuk untuk 100% ya kita susah. Karena setan ini ya sangat pintar dalam mengganggu daripada manusia. Jadi banyak di antara kita tatkala sholat, pikiran ini enggak fokus kepada Allah Subhanahu wa taala, enggak khusyuk. Bahkan pikiran kemana-mana. Ada yang pikiran ya dalam pekerjaan, ada dalam pikiran dagangannya, pikiran keluarganya. Bahkan mungkin tatkala kita sholat subuh ketinggalan masbuk, kita buru-buru bangun, tahu-tahu sudah qomat misalnya. Kemudian kita langsung wudhu di rumah, langsung datang ke masjid, ya motor kuncinya lupa kita cabut. Insya Allah sholat subuhnya nggak bakal khusyuk. Kenapa? Mikirin kunci yang ada di motor. Jangan-jangan selesai subuh motor saya hilang, kuncinya masih nyantol. Ini banyak yang di antara kita yang belum bisa 100% melakukan sholat dalam keadaan khusyuk. Makanya ada beberapa ulama mempunyai kiat ya agar kita ini bagaimana walaupun sholat kita ini tidak khusyuk, tapi dianggap khusyuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan oleh Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, ya kalau kita ingin sholat kita ini mendapatkan kekhusyuan semuanya, dianggap khusyuk semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala, usahakan tatkala takbiratul ihram kita khusyuk betul-betul, kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Hadirkan hati kita, ya kita hadirkan hati kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan tatkala tahiyat akhir kita usahakan untuk khusyuk. Insya Allah kalau awalnya, kata beliau, kalau awalnya sudah khusyuk, terakhirnya khusyuk, ya dimulai dengan khusyuk, kemudian ditutup dengan khusyuk, insya Allah yang tengah-tengah dianggap khusyuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi sholatnya sholat berjamaah. Kalau sholat jamaah khusyuk tidak khusyuk pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sholat kita sholat berjamaah, karena saling menunjang. Mungkin makmum yang bernama A tatkala dia sholat khusyuknya di takbiratul ihram. Mungkin yang kedua si B khusyuknya dalam membaca Al-Fatihah. Mungkin si C dalam ruku, mungkin D dalam i'tidal. Akhirnya digabungkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkah jamaah, berkah salat berjamaah, dianggap khusyuk semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ya usahakan kita untuk selalu salat berjamaah, dan usahakan di awal takbiratul ihram kita khusyuk, dan di akhir tatkala tahiyat akhir kita juga bisa khusyuk, sehingga di tengah-tengah ikut dianggap khusyuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi beliau katakan tidak ada kebaikan, tidak akan berpahala apabila seorang melakukan salat tanpa kekhusyuan di dalamnya. Wala khaira fi shamin wala lam tina'a fihi anil lagwi.
dan tidak ada kebaikan dalam puasa, maksudnya tidak akan mendapatkan pahalanya puasa, ya, yang lam tina'a fihi anil lagwi, yang mana tatkala dia puasa tidak menahan daripada perbuatan lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, tatkala kita puasa juga kita harus khusyuk, hati kita selalu ya ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan tatkala kita puasa lalai. Ya. Lalai, akhirnya sholatnya dikerjakan. Ya, kemudian kewajiban-kewajiban lain juga kita tinggalkan, jangan. Ya, seperti hanya orang puasa tidur dari habis sahur sampai maghrib, itu termasuk orang-orang yang lalai, sholatnya ditinggalkan. Nah, jadi tidak ada kebaikan, tidak akan mendapatkan pahala orang yang berpuasa yang tidak bisa meninggalkan hal-hal yang sifatnya lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala khaira fi qira'atin la tadabbura fiha. Dan tidak ada kebaikan, tidak akan mendapatkan pahala, maksudnya dalam membaca Al-Qur'an yang tidak tadabbur, tidak dihayati di dalam membaca Al-Qur'an. Ya, walaupun memang ya kita membaca tanpa kita mengerti pun tetap berpahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pahalanya tetap dapat, tapi tidak ada kebaikan di dalamnya. Ya, tidak akan kita menambah ilmu di dalam membaca tanpa tadabbur. Kita tidak ingat Allah, hanya membaca saja tapi tidak ingat Allah Subhanahu wa taala, percuma. Ya, hanya dapat pahalanya saja, cuman pahalanya ya persentasinya sangat-sangat sedikit dibanding orang membaca Quran itu dengan khusyuk. Apalagi membaca Al-Quran di dalam keadaan sholat, itu dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita baca Quran biasa dalam keadaan duduk biasa, pahalanya diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi tatkala dalam sholat kita membaca Al-Quran, maka dilipat gandakan pahala bacaan Quran kita tatkala kita dalam keadaan sholat. Ya. Kemudian wala khaira fi ilmin la wara'a fihi, dan tidak ada kebaikan dalam ilmu, maksudnya orang yang alim ya, yang mana dia tidak mempunyai rasa wara', tidak berhati-hati dalam memilih mana yang baik dan mana yang tidak baik. Ya, mana yang urusan dunia, mana yang urusan akhirat. Jadi orang yang punya ilmu juga harus bisa berhati-hati. Kalau dia punya ilmu tapi dia tidak bisa berhati-hati, maka ilmunya tidak akan memberikan kebaikan bagi orang tersebut. Na'udzubillah. Wala khaira fi malin la sakhawata fihi, dan tidak ada kebaikan dalam harta yang tidak ada kedermawanan di dalamnya. Orang kaya tapi pelit, percuma. Ya. Akhirnya kalau sudah jadi orang kaya pelit, banyak disumpahin orang. Ya, disumpahin, oh jangan ke situ, paling tutup pintu. Ya, banyak disumpahin orang. Makanya orang yang punya harta yang bermanfaat, dia akan mendapatkan kebaikan apabila dia itu dermawan, memperhatikan tetangganya yang sedang kelaparan, ya, saudaranya yang sedang kesusahan. Nah, ini orang yang punya harta dan hartanya bisa memberikan manfaat kepada umatnya, baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan guru saya mengajari kita, usahakan kita selalu berdoa, ya Allah, jadikan kami ini orang yang kaya yang bisa memberikan manfaat kepada umatnya baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga harta itu tidak membebani kita tatkala nanti di akhirat. Ya, harta itu tidak membebani kita di akhirat. Tapi kalau harta itu kita pendam, maka akan membahayakan kita. Hisabnya paling lama. Karena orang-orang yang tidak punya harta gampang hisabnya. Ditanya, hartamu mana? Tidak ada, masuk surga. Cuma ditanya amal ibadahnya. Tapi kalau yang punya harta ditanya, dari mana engkau dapatkan harta? Engkau gunakan untuk apa itu harta? Nah, jadi pertanyaannya double dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wala khaira fi ukhuwatin la hifdha fiha, dan tidak ada kebaikan dalam persaudaraan yang tidak dijaga di dalamnya. Saudara tapi ya tidak dijaga persaudaraan, sebab akhirnya pecah. Ya, akhirnya pecah. Gak mau membela saudaranya dan lain sebagainya. Nah, ini akan pecah. Wala khaira fi ni'matin la baqa'a laha, dan tidak ada kebaikan dalam satu nikmat yang tidak kekal ya di dalamnya, tidak ada kekekalan di dalamnya.
Dan hal yang tidak bisa atau hal yang membuat nikmat itu tidak tetap pada diri kita adalah maksiat. Seperti ini dikatakan oleh Sayyidina Ali, ya, asyukur ala ni'ami amanun lizawaliha. Bersyukur atas satu nikmat itu adalah bentuk satu perbuatan untuk mengamankan daripada harta kita. Kemudian dalam makalah lain beliau mengatakan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, innal ma'asi tuzilun ni'am. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan maksiat itu akan menghilangkan nikmat yang ada yang Allah berikan kepada kita. Berarti kalau sudah hilang nikmat itu berarti tidak tetap, maka nikmat itu tidak bernilai kebaikan bagi kita. Wala khair fi du'ain la ikhlasa fihi. Dan tidak ada kebaikan dalam doa yang tidak ada rasa ikhlas di dalamnya. Ada pamrih, ya, enggak, doa itu bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Doa memang urusan doa ya lebih berat. Kalau kita dalam satu majelis bagian doa mesti biasanya ya ini panitia kebalik. Yang ceramah biasanya amplopnya lebih tebal, yang bagian doa lebih sedikit, lebih tipis. Sebetulnya yang bagian doa itu yang lebih banyak karena langsung urusannya sama Allah Subhanahu wa taala. Ya, jalur langit, istilahnya jalur langit. Nah, jadi kalau seandainya kita berdoa dan tidak ada keikhlasan di dalamnya, maka doa itu tidak akan bermanfaat, tidak ada kebaikan dalam doa tersebut untuk kita. Wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana a'tarafna bi annana a'tarafna wa annana asrafna 'ala al-ladha ashrafna fatub 'alaina taubatan taghsil li kulli haubah wastur lana al-'awrati wa aminir raw'ati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabba aw jiratin aw sahba wal muslimina ajma' amina rabbi asma' fadlan wajudan manna la biktisabim minna bil mustafa rasuli nahda bi kulli suli salla wa sallam rabbi alaihi addal habbi wa alihi wa sahbi idadat tashis sahbi walhamdulil ilahi fil bad'i wat tanahi Rabbana fa'ana bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi waghfirna faghfirna wa rabbana fi dinina ma kuntum ta'udaka rabbi wafiqna wa fi kulli ma tardadi wa fi alika warzuqil kull halan daima wa khilla atki 'ala man ahdha bil khair wa lakwa bil ashar rabbana aslih lana kull shu'un wa ghira bi ridha minka al uyun wa qdina rabbana kull diyun qabla an ta'tiyana rusula man rabbi ighfir wastur anta karman satar wa sallallahu takshal mustafa man ila al haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fil nashi shifa wa ala ali kiram sharafa wa ala sahbil masabil gharar Allahumma hdina bi hudak واجعلنا ممن يسر في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا من خلف امرك وعصاك واسقنا الله عن الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وله منكم ثم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.